Margaret, fan hyn, chi wedi bod yn brysur iawn yn paratoi newyddion am y rhyfel mawr. Be sydd yn ni fan hyn? Wel, dyma'r blog i ni'n rhoi allan pob wythnos. Mae hwn yn adlewyrchiad o beth oedd yn digwydd 100 mlynedd nôl. Dyn ni'n defnyddio dogfennau gwreiddiol fel ych chi'n gweld ar y ford yma. Beth bynnag ni'n gallu cael gafel yn dod, un o'n prif dogfennau ni yw'r cardigan yn taifu side advertiser, i wedi gwir. Mae dach chi esiampl, felly, dath ffoaduriaid i'r wlad o Gwlad Belg. Felly, fan hyn mae llyfr ysgol Ardwyn, sef penweddig nawr. Mm-hmm. A os welwch chi, drychwch chi fan hyn, mae dach chi... There were 7 Belgian pupils, 3 boys and 4 girls. Come on, Margaret, pan o'n i'n siarad am y rhyfel mawr, fan hyn, yn yr archif di, dwi'n credu mae'r casgliad ma mor bwysig, achos fel oedd Dewi Sant yn gweud, pethau bychain yn cael effaith mawr fel yr ysgol, ysgolion lleol, pethau fel yna. Ond yw e? Odi, mae fe'n effeithio ar pob heinen o gymdeithas, chybod yng Ngheredigion wedi bod yn nesu ar Berteifi fel y groedd i prynu. Pan o'ch chi'n colli pobl neu ffrindiau neu aelodau o deulu, oedd yn effeithio'n fawr iawn ar y gymdeithas yn gyfan gwbl. Yn hollol.